time mi and police, yuh know, every time mi and police fight, bloodclaat, just a go a jail. Come over and re, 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 re. And mi go fi 17, mi lef di place, gi di whole a dem. Seh, unu go and go fuck batty. See dem fuck batty down a batty. Seh, unu go and go suck pussy down a pussy suck. Yuh get weh mi a try seh? And mi come as a youth, a try live up clean. Mi not even have no thought inna mi head fi seh, come bout and if mi nuh mek a dollar, Rasta, mi gone go. Deh yah, and dem mek money and dem mek money. I don't give a bloodclaat. 'Cause mi nuh hungry, yuh know. Yuh see mi fridge weh mi have up a mi yard, a quarter million dollar fi mi fridge. Now mi coulda have dem kind a rasclaat thing and tek it eat weh. Yeah, di one wear one drawers. But mi know myself until now. Mi never wear one drawers a bumboclaat. Two drawers or three rasclaat drawers mi have on. All bloodclaat time. And yuh wear one drawers bloodclaat one. Yuh can't talk to mi. Eh? Yuh know, seh yuh just a try wine mi up, a try wine mi up, a try. But anyway. Love mi. If yuh bloodclaat love mi. 'Cause yuh seh if yuh nuh trouble mi, nobody hear mi talk. But yuh nuh trouble people fi seh him bad. I mean, and yuh never kill no bumboclaat body. And when yuh chop up a man and kill him, police come fi yuh. Mek mi tell yuh how life go. Look at another easy super. Yesterday, mi nuh, I nuh seh mi trouble di man, yuh know. Mi tell yuh ten seh leave mi a bloodclaat alone, 'cause mi temper full. 'Cause when yuh start, mek everybody go bloodclaat here. 'Cause mi found out one man fi go a prison and mi nuh want fi lose mi life fi yuh daddy. Bill and love mi bad man. See wall. Brenton, look yah. Drinking rum. Look at Brenton. And mi a one. No, fuck with rum when it's rum. Syrup dem drinking. Sappy with the See rum deh, Brenton, drink rum. Sappy Brenton. The best part I joke, all the eye water run to blood. Don't fuck with rum, Brenton. Brenton, yuh need to find out who mek yuh rum. Yeah, man, yuh Brenton is not bad today. I ball him, I ball long to blood. One quarter, two quarter. Yes, sir.